Nan aneh tu, dibarasiahan mati, ya? Iya. Kalau ndak dibarasiahan, rancak, ya. Iko taruang, ya? Taruang yang dia, Bang. Oh. Tapi kalau taruang gulai, kalau dia. Awak nan punyo tanah, ya. Itu kolam ndak ado apo, ya? Itu ndak kolam, gitu.